Cuotv I^yipv 17 zaang. Wuom yiem la'bieiv cuotv. Zuangx I^saa^laa^en Mienh cuotv Sinx Deic-Bung-Huaang ei Ziouv gorngv nyei waac, yietc kang suiv jiex yietc kang. Suiv jienv mingh ziouc liepc ciangv yiem Le^fi^ndim wuov norm dorngx, yaac maiv maaih wuom bun baeqc fingx hopv. Ninh mbuo ziouc ngopv Mose. Ninh mbuo gorngv, Lorz wuom bun yie mbuo hopv maah! Mose dau, Meih mbuo ngopv yie zoux haaix nyungc? Meih mbuo weic haaix diuc seix Ziouv? Mv baac zuangx mienh jaang nqaatv duqv kouv haic, ziouc ngopv Mose. Ninh mbuo gorngv, Meih weic haaix diuc dorh yie mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung? Oix bun yie mbuo caux yie mbuo nyei fu'jueiv caux yie mbuo nyei saeng-kuv ngorc wuom daic? Mose qaqv daux gaux tov Ziouv, Yie oix zuqc hnangv haaix nor dorh naaiv deix mienh? Ninh mbuo zungv oix zorqv la'bieiv zong daic yie aqv. Ziouv gorngv mbuox Mose, Dorh i ziex dauh I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox jiex baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx mingh, yaac dorh jienv meih longc mborqv Nai^aa Ndaaih wuov diuh biaav-mbiaac mingh. Yiem Sinaai Mbong yie oix yiem meih mbuo nyei nza'hmien souv jienv la'bieiv-zorng gu'nguaaic. Meih mborqv la'bieiv, la'bieiv ziouc cuotv wuom bun baeqc fingx hopv. Mose ziouc dorng jienv I^saa^laa^en nyei mienh gox hnangv naaiv nor zoux. Wuov norm dorngx Mose cuotv mbuox heuc Matv^saa caux Me^li^mbaa, weic zuqc dongh wuov norm dorngx I^saa^laa^en Mienh ngopv yaac oix seix Ziouv. Ninh mbuo seix mangc gaax Ziouv za'gengh caux mbuo yiem fai maiv yiem. Caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Aa^maa^lekv Mienh daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax yiem Le^fi^ndim Deic. Mose mbuox Yo^su^waa, Ginv deix mbuo nyei mienh cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Njang hnoi yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biauv-mbiaac souv jienv mbong ningv gu'nguaaic. Yo^su^waa ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux, cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Mose, Aalon caux Hu^aa faaux wuov jiex mbong-ningv. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh hingh. Mose bungx buoz njiec nor, Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Mose sung gau buoz, buoz nyuiz haic. Aalon caux Hu^aa ziouc lorz norm la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Yietc dauh yiem bung baav jienv Mose nyei buoz. Ninh nyei buoz ziouc sung jienv taux mba'hnoi muotv. Yo^su^waa ziouc longc nzuqc ndaauv mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh. Ziouv gorngv mbuox Mose, Naaiv deix sic oix zuqc fiev jienv sou-njunc weic bun mienh jangx, yaac oix zuqc mbuox Yo^su^waa, Yie oix zoux bun Aa^maa^lekv Mienh zutc nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Liemh maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Mose ceix norm ziec-dorngh cuotv mbuox heuc, Ziouv se yie nyei geh. Ninh gorngv, Maaih buoz sung jienv Ziouv nyei weic. Ziouv houv jienv waac oix doic jiex doic caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax.